Cobra yaona combined force na sathakhiba operation da nomai kapna khre chingnaba mafam koisilaga thamkhre Kangpokpi district ki leilon bai phai amasung akoibadagi khulai kya phagat khre security force na Kuki khulai paiba sing surrender taw haibada yakhidre haide Kangpokpi district ki manung chanba leilon bai phai amasung akoiba khul singda Cobra CRPF RAF army amasung Manipur police ki combined force na garang sathakhiba operation da Kuki kholai paibani chingnaba singa numai kapna khre chingnaba mafam koisenduna tham khre surrender taw haiba yakhidrai pauses na phangba paw magi matungena combined force na ngahandagi hauna paksana operation adu satharakibane operation adu gi nini sanba garang sathakhiba operation da numijimbo pung 12 khara henba adwaida Kuki kholai paiba singna security gi maikai da numai kapsilakpadagi security na su khud handuna maikai ani da numai kapna bagi thawdo adu thokibane haide Pawasagi matungina nomai kapnabagi thawdo aduda Kuki militants singi maikaida aswapan asiana khara yauromba yai haina panare tungda nomai kaplakhibane haiba mafam aduda security kangbuna ngarang numida athengwa phawba questionduna thamkhre security force na questionduna thamlaba matung surrender taw hairabasu Kuki kholai paiba singna yadabadagi nakalanigi marakta akanamo ongda nomai kapna khibagi thawdok thokibane ngarang sathakhiba combined operation adu intelligence ki akanaba paw ama phangbadagi leilon wifi leilon Lai Molhoi P Molding Leilon Kunau Amadi Akoibada Labor Mafam Singda Jun Kunga Mathoy Amadi Kungani Toy Nominini Subna Tiba Humbagi Tabaksa Tarakibane Operation Adu the single double barrel gun Tarataret AK-47 rifle Nipan Carbine M4 Ama SLR Ani SKS rifle Ama Sniper Point 303 rifle Ama SBL rifle Taramathoy Yamlabu Nongmai Maru Communication Equipment Amadi Land Season Abapolam Kiasu Pagat Kibane Hide O2 ki blockade Savalaga Osina driver sing ki halaki Hide O2 ki blockade na lambi thingba hando hanbagi mohota Kangpokpi PS ki makhada leiba new kai chairman bi post ki Osina driver sing da gari thaujalakta namba ki halaki OC khodak sindokata bane haira Manipur Truck Owners Welfare Association ki president Hijamarjit na langakta taksin kre Hiramasi ki matang da MG Avenue da leiba Manipur Truck Owners Welfare Association Matmuagi office da ngarang pangthok ki ba pawgi mifam amada wafam simahana phongtok ki bane pawgi mifam adu ranjin na makhata na hai nungthil dagi koto na khudak ta kaukiba highway blockade ta Imphal dagi jiribam chatkadaba oil tanker yauna pochai puba truck Jamri gi mathak ta kaithel manbi da panduna leike matamadu da security na ngak selaga pugani puroi haiba confirm taba ngamdana leinake tungda Manipur gi home minister amasung chief minister ga paw phaunaraba matung home minister gi order matungena CRPF ki DIG amana lusingba kangbu amana lambi adu leramba athingba pumba takthoklaga tungda gari sing adu sarhanke mahana makhata na hai nahandagi kotuna lauthoki ba highway blockade si Kangpokpi district ki SP na mathak thongba authority da matam chana paw piramde maduna maram oiraga ngarangi apunba adu maduna maram oiraga ngarangi apanba du oikhibane madugi sumathakta Kangpokpi PS ki makhada new kai chairman bi da hangliba post asigi OC na su gari driver sing da gari thaujalakano haina ki halaktuna tamna na gari charhandana ba honake miyam gi tangai phadaba polam sing puthok puchin tawriba truck sing bu tek ta kaidana charhanna ba honabagi mahutta blockade sagaliba OCSC khudakta sindokada bane haina mari lena ba singi puning sing sinke Nakalamba Romdana Lambi Tinglamba Sing CRPF partners Suna Koitan Tanaduna Lichaina Kanthabadagi Kotugi highway blockade Handokre Haide Kangpokpi district ki konsa khulyauna leilon wifi Kuki khulda combined force na kanba operation sa tharakpadagi committee on tribal unity kotuna atopa maram kaya puthoraktuna nahanung thilpung maridagi NH2 amasung NH37 da khudaktagi highway ani si thingjinbagi khongjang sa tharakibadu lambi thingjinbasing CRPFna tia gas cell Kapad natana lisaina kanthabadagi khudaktagi handokre khongjang ase handokpagi matangda kotugi cherol amana hai lenga ki authority singa makhoiga yanaba ama purakpadagi amasung Kangpokpi district ki ASP na thaudang lauragani haibagi thajaba pirakpadagi highway anida nahandagi hauraduna satharakiba emergency blockade ki khongjang khudaktagi handokle haide Kangpokpi district ta leiba Kuki jokhol sing amasung miyoi singbu safa hanaba thaudang ASP na lauragani harakpadagi miyambu ngak senabagi damak marilenaba area singda thamlak kiba village volunteer sing sulok thoklagani haina phongdorakle adubu security ki maikaidagi ahoba laiduna misimina amadi lanthum manganbana chingba thohaningdaba thaudok sing Kuki jogi khol singda thoraklabadi Kangpokpi gi ASP amasung central force singna madugi teksa pugadabani haide ASP ki maikaidagi Kuki jogi khol singda tangai phadana changbo polam sing
aswangam yaudana putok pusin tawangani maroina leimakhong area tuilang IT road area Kangsup area amadi bungpi area yauna security na section thorang lokhatkani haina supong durakle Thaubalgi NIA court trial tawgadaba case masing hengalakle NIA Imphal na lokhatpa case nipan yauna Guwahati gi taruk amasung Delhi gi ani well satharagani haide thasigi nipan da Thaubal district ki khangabok ta leiba Thaubal court complex ta chief minister Y Khemchan amasung high court of Manipur gi chief justice N Sundarnath lusingduna Manipur gi ahanbo oina hangdokhiba exclusive special court Manipur NIA da while Sathagadaba National Investigation Agency NIA gi tongan ba branch singna lokhatpa case singi masing hengalakle anobo NIA gi court asi hangdoraklaba matung while sang asida NIA na lokhatpa case kaya while Sathagadagi habagi khongoli rubada haukiba thangju numit phawbada anobo court asida case taramari while Sathanabagi damak pareng lengunu thamle habagi confirm tawraba report phangkibane report asiga iroinana court asi hangdoktrangagi mamangda Imphal East amasung West ki district and session judge ki court singbusu NIA na lokhatpa case singi well sathanaba designated tawkibanina court ani asidagi su makhatana NIA ki case kullom trial tawnabagi damak transport tawrakani haiba report su phangkhibane court asida well sathagadaba NIA Imphal na lokhatpa case nipan asijiri banggi jaran khulda manupi ama khulai paiba singna hatkhiba Manipur gi outlaw underground organization amana khusu khulai sing amasung explosive sing sijinaba Imphal Dimapur lambi NS2 paringi kaubru lekha amasung saparmena gi marakta leiba thong amada IED pokhai hankhiba Naran Saina da leiba anisuba IRB headquarters ki manungda maningda leiba chamaga kungani pan suba CRPF ki B company ki parcel sing da nongmai kapsinba kadang ban amasung koktrukta drone sijinaduna bom thadaba jiribang ki borobeka da yum sing mai thaba amasung misam sing hatkhiba ukhol gi Punjab National Bank tagi NSN IM ki eastern flank ki khulai paiba kadar singna lupa crore 18.85 lut tawkhiba nambol PS ki manung janba mafam amada Assam Rifles ta ambush tawkhiba na sing yauri haide Khungak Pusing General Amnesty Laukthuktuna National Building the Yahana Basinbio Haina UAL na Pungdokre Lamdamasta Kuki narco terrorist na landarak pada Ipurobasibu Kanjana Bagidama Khungak Pusing na Thaudang Laukibane Maramaduna Security Forces na Makuibu Paba Punbagi Thawong Sathariba Asigi Mahota General Amnesty Laukthuktuna Leba Asigi Nungaya Paba Madi Sakholam Jelda Yahana Basinbio Haina Langaki Puning Sing Silakle Hiramasigi matangda uripo apunba lup amadi uripo apunba nupi lup na sendo na ngarang uripo sorbon tingal da leiba lup asigi loisangda pangthokiba pawgi mifam amada lup asigi publicity secretary Singtham Nambam Nahai Arambai Tengol amadi khungak pasingna India lengaki mathakta lal haukiba leite terrorist singna landarakpadagi ngakthoknaba kidamak laukiba thaudang matam amada singkhong singyada yum kaya mai tharakpa nupi anga kaya halakpa adudagi ngakthoknaba honakibane Ipurabasibu kanjanabagi damak thaudang laukhiba khaktani maramadura makhoibu lengakna General Amnesty lauthokpiduna Nation Building amadi Peace Building process ta sarugyana nabagi damak honabibana achumba lambi oigani haike India lengaki Wiksit Bharat ki manglan atuda Manipur gi nahasing gi su sarugyauri masigi mamai chumlakadaba amadi thaudang lorokadaba nahasingbu arembada manghanbagi thawong chathabigano haike Mahana hai Manipur lengaki governor na khungak pasingi khulai pikhalak naba amadi pikhalak taba taragadi logi oba chaithiang phangani haba wafam sing lauthoke adubu governor na tharba matam adu phawba yaudrangai da khungak pagi khulai sing thingat kiba laikhre haike nakalamorom da pawgi mi phamada saruk yakiba uripo nupi apun balukki maru oiba thaumi chongtham ibetom bin hai Fajin kiba Arambai Tengol gi thomi sing matu nama soktana thadorokadabani matam amada lamdam asibu amadi miyambu kannana bagi damak Arambai Tengol na thaudang lauke adubu haujikti lining lai sol gi lambi da chatpa amadi culture bu ngak na thamna bagi thabak thorong kya pai khatuna lairibane masida makoi bu phaba punbagi thong sing mama ama oina yaning de Fajin kiba sing thadok nabagi damak mari lainaba miyoi gi puning sing sili haike Job card holder sing langmai dong CD block ta thomchen khre pithok ta na leiriba khusumal khudak ta pithok na ba demand taw khre lagang na matam sana video tharak tu na job card holder sing gi khusumal phanghandra badi khongjang sang selakpada ngak thokpa ngamloi hana phongdo khre Kaksing district ki langmai dong da leiba langmai dong community development CD block ki block development officer video leitabana block sigi makha da leiba gram panchayat taragi job card holder sigi phangphom thokpa khusumal matam sana phanghan bitre haiduna card holder singna
wakat khongjang sangsilaktuna block office solon senaba honarure ngarayo pung 12 tabada job card holder nupi chamaromna langmaidong CD block ke office da laktuna video transfer tawkibadagi mahut thabiraktabana thabak suba loi khraba singi khusumal tha amarom si pithoktana leire athubada video tharaktuna khusumal sing pithopiyo haina wakat khongjang sangsilakhe makoigi khusumal pithokpa ngamdrabanina office solon silagani staff sing mapanda thopiraklo haikhe staff sing na mapanda thokpa haunarakpada gram panchayat kharagi administrative committee gi chairperson khara office adu da lakpaga mapa chanaduna miyamga wari chanakhe adubu hiram kharada yanadabadagi office solon bagi khongjang sathagani torambadugi mahutta office mamangda wakan mifam oina sathakhe administrative committee Sire GP ki chairperson TS Nandona phongdorokpada lengana office ki video bu jiribam gi DC oina transfer thakre adubu mahutti ngasi phawbu tharaktre amarom da block sigi makhada leiba GP den arong nomai khong Sire hianglam langmaidong mayenglam jaw pangal tabi sagmaijin sero wai khong amadi wangu gi GP singi job card holder kya gi khusumal matam chana pithokpa ngamdana lakle haire administrative committee kharagi chairperson kharana office da lakpada job card holder kharna wakat khongjang sangsilamba thengnabane makhogi maikaidagi lengakta office asigi video leitribasi athoma tamda thabirakna ba haijaduna makhogi khusumal pithohanaba amadi makhataba job card ki thabak suba yanaba honajage haina thajaba pibadagi miyamna office solon singani toramba khongjang khara handoktuna makhoina piriba matamdugi manungda hangduna leiriba video thabiraktuna makhogi khusumal pithokpiyo amasung GP10 sida makhatana thabak suba yanaba honabiyo haina phongdokhe Drain amadi lambi semba loisinbidabana accident toina thokle haina club na phongdorakre ADB gi sentang makhada ki stone company na khomido ipum mapal da lambi semba amadi drain sem saba loisinbidabana accident toina thokle haina khomido Athletic Sporting Club ki secretary MD Akbar Sani gi serol amana phongdorakle serol sina makha taraduna lambi black topping tawbada suning thina matam chana tawbidaba aduga haukiba tha kharagi mamangda gi drain chalakpada komjau tawkhaiduna thablamba aduga mate kharadana cement concrete haiba hauramlaga yochai thindokuna loisenduna thamlam lebasi khara thuna loisenbina ba haijakhrei adubu mali lenaba aso amadi engineer na mafamduda thabak suringai cherakta ikhangkhang hodana thabak thinglaklei makhatana suba yakero haina thabak suramba sinmi singna lekai amadi club ki mioi kharada hairamlaga chatkibadagi hojik thabak makha sudana leire pikraba amadi mi kungna taba khulaki lambi sing pharabani na mahausaragi makhal kya gi gari sing yamna chinna yangna thaunare masina accident thoktuna siba yaunare komjau singde ising zenthokpham leitaduna tungsinduna leire masina kang marang kaina leibaga loinana manamsu namthire phibam sidagi kang na sandokpa leina narakpa su yare loinana thindokduna leiriba pot loinana thindokduna leiriba yochai singna thinba yaunare mari lenaba authority na hojik oideba phibam si athubada miyeng sangbiduna makhatana thabak subiduna loisinaba honabiyo hiramsigi matangda hanna haijaduna thangat khiba wakat kiya tabiraktrabadi lakleba July thadagi mari lenaba authority gi mathakta logi mateng lawduna wakalagane haina su phongdorakle Thabak phangdriba graduate singda thagi lupa lising ahum pigani haire West Bengal gi langak pairba BJP ne state asigi shadow budget puthokhibaga loinana thabak phangdriba graduate singda thagi lupa lising ahum pigani amasung nupi singna public bus tungmada sel lauroi haina phongdorakre West Bengal gi shadow budget asida BJP na thabak phangdriba naha sing nupi ebisingi welfare amasung rural development da mai onsinbagi mami takhe budget asida West Bengal gi industrial sector amuhana hingar hanaba amasung private investment kaunabagidamak leiriba structure sing makhongdagi hauna semdoktuna state asida thabak generate taunaba pandam su thamke opposition party sing adi BJP na propose tawriba scheme sing asina state ki treasury da sel thunga mari lenana asawa polum ama hapkalagani haina yaningdaba phongdokhe khanongpok thangba Manila ki Tekloben City da lebe school amada sahi taramari amasung taramanga suraba mahiroi adina school adugi mahiroi ahum nongmena kaptuna hatkre nongmai kapagi thaudo adu da mahiroi taretsu asopa nangki haina police ki maikaidagi phongdorakre nongmai kapkhiba miyoini singnaba ama khudakta police na phakhibaga loinana atopa aduna kaina thangda police ta changjarakhle haina mari lenaba singki maikaidagi phongdorakhe police na phongdokhiba warol amada mahiroi ani aduna 9mm pistol amasung .38 caliber revolver ama sizinaduna mahiroi sing aduda atamnana nongmena kapkhibani khulai sing asi matau karamna mahiroi anisina pairambano haibadu police na sabchana khangkhidabaga loinana thodok thokpa maduda police na kapthokhraba tongning nipurongsu phagat pangamkhe
Laingaki senja thumjagi mayok tawa ngangluba activist ama police encounter da sire hade Bihar gi Bhojpura da gi sahi kungataru khakta ngairiba mahiroi amasung grassroots activist Bharat Bhushan Tiwari na haukiba sayol ani humasida laingaki senja thumja amasung local administrative ki asoiba singi matang da piendaba phongdoktuna social media amasung atopa platform kayada akan wafam kaya thamkhraba matung naha oiriba activist asi ngarang police encounter amada sikibadagi Bihar gi miyamda khoirang khoi saunaba pohale hari activist asigi mung manung gi miyoi sing opposition party sing amada lengaki critics sing na police encounter si fake encounter ne amasung Bharat Bhushan phamdon phamnai bakharana lautuna duna hat kibani haina piendaba phongdong arake panbai abdi Bharat Bhushan na lengaki senja thumjagi mayok tawa ngaluraba matung thasi gi taratareta local police amadi special task force na mahaki yomda red chathakiba laikhre red chathakiba da Bharat Bhushan Facebook live ta local administration na aibu wakhal joiraba miyoi ni haina uhanaba amasung aina phongdokiba wafam sing aremba tahanaba hona de haina phongdokiba laike Bhojpur police na di Bharat Bhushan na self defense oina nongmai kapthorokpadagi hatkiba ni haide CCTV footage da di Bharat Bhushan masagi nongmai adu nakal da hundoktuna police da khut thangatuna Sangzakibagi mami mek sengna tari haide Assam da drone postal service lairagani haide Assam da thu matam da drone powered postal service sing lairagani haina official source singna ngarang phongdokhre masina rural amasung remote area sing eco friendly oiba moong da samna halagani haike logistics ki anoba ira ama Assam da yoroktuna drone postal service leiraklagani masina athapa mafam kyasu matam sanghandana postal service yawhanbada khudong charagani haina chief minister office CMOna X thadorokpa warolamada haiki sunaba matam da tracking amasung eco friendly oiba operation sing leiragani haiki post aduna makhatana hai masigi anobu service asina hana pung ani changlambadu minute tareta yawragani status gi mafam kya masina samna halagani CMO asina karamba matamda service asi haugadagi habidudi phongdokpa tawkhide hari